В Хакасии встретили национальный Новый год Чыл-пазы. В этом году праздник посвящён 30-летию образования республики. Чтобы избежать большого скопления людей, торжества развели по разным площадкам. О самых ярких моментах репортаж Виктора Бурова. Чыл-пазы для коренного населения Хакасии самый главный и самый любимый праздник в году, а в этот раз ещё очень долгожданный. Прошлой весной от масштабных празднований, которые обычно проходят на республиканском ипподроме, из-за пандемии пришлось отказаться. В этом году праздник состоялся, но его решили организовать на разных площадках, чтобы избежать массового скопления людей. Основные торжества развернулись в сквере культурно-досугового центра имени Кадышева. Праздничную ярмарку перенесли на сельхозрынок. Здесь можно было попробовать национальные угощения, изготовленные по древнейшим рецептам. Главные блюда на хакасском столе — суп из баранины угре и кровяная колбаса хан. Это король нашего стола, как бы, это блюдо подавали почётным гостям в древности, и до сих пор у нас сохранены традиции по его приготовлению. Готовится это из крови, внутреннего жира, лука, молока. Чыл-пазы хакасы отмечают в день весеннего равноденствия. Считается, что именно в это время, когда день равен ночи, оживает природа, а вместе с ней начинается новая жизнь и у человека. Уже можно выходить на работы в поле. На празднике самый главный и обязательный обряд — кормление огня. Гости бросают в костёр мясо и подливают молоко. Таким образом, дарами природы задабривают духов, чтобы Новый год был урожайным, а в семье все были счастливы и здоровы. Мои родители это всё делали, и они мне рассказывали. И сейчас я стала бабушкой и тоже объясняю своей внучке, что это действительно, это помогает. Если ты веришь, это помогает. Три, четыре, пять. Ни один хакасский праздник не проходит без национальных спортивных состязаний, к примеру, таких как перетягивание палки. Подобные соревнования хакасы проводили тысячи лет назад, так как инвентарь в буквальном смысле лежит под ногами. Побеждает в игре не самый сильный, а самый ловкий и хитрый. Перетягивание палки — это истинно хакасский вид спорта. Да, он очень древний, потому что на наскальных рисунках 8, 9, 10 веков уже хакасы рисовали именно этот вид спорта. Следующий значимый для хакасов праздник — Тун-пайрам, день первого молока. Отмечается он летом и так же, как Чыл-пазы, всегда собирает множество гостей. Виктор Буров, Сергей Казьмин, Вести, Хакасия.